เจ้าเองเกิดโมจอมថ្ងៃល្អមានរាសីល្អជីវិតចៅនឹងជោគជ័យព្រោះចៅជាមនុស្សកើតមកចំថ្ងៃសំណាងហើយរហូតដាក់ឈ្មោះថាចៅសំណាងទេក៏ប៉ុន្តែចៅសំណាងនោះអត់ដែលធ្វើអ្វីទាល់តែសោះដេករងចាំទាល់តែថ្ងៃសំណាងមកដល់នៅជីវិតចុងក្រោយនេះចៅសំណាងគឺដេកផ្សងសំណាងរហូតដល់ថ្ងៃអវសាននៃជីវិតមិនស្គាល់ពាក្យសំណាងមិនស្គាល់សំណាងពុតប្រកបទេស្គាល់តែពាក្យសំណាង មិនដែលបានទទួលសំណាងពុតប្រកបទេទទួលត្រឹមពាក្យសំណាងពីហោរាសាស្ត្រដោយឡែកចំពោះចៅអត់សំណាងវិញដោយឮគ្រូទាយថាចៅកើតមកចំថ្ងៃមិនល្អថ្ងៃអពមង្គលចៅគ្មានសំណាងទេស្ដាប់ពាក្យហោរាសាស្ត្រគ្រូទាយមកគណៈនោះស្ទើរតែអស់សង្ឃឹមអត់ចង់បន្តដំណើររស់ក្នុងជីវិតតទៅទៀតក៏ប៉ុន្តែចៅសំណាងបានយល់ត្រូវតាមធម៌ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរមគ្រូនៃយើងគឺធ្វើវិរិយៈនេះ ធ្វើវិរិយៈហ្នឹងគឺជាធួដែលនំសັດតរោជោគជ័យហើយរួយផុតចាក់ទុកទេចៅអត់សំណាងគ្រាន់តែលឺពាក្យហោរាសាស្ត្រថាចៅកើតមកចំថ្ងៃអកុសលគ្មានសំណាងទេតាំងពីលឺពាក្យគ្រូទាយថាយ៉ាងដូច្នោះចៅសំណាងគិតមកគណៈអាចៅអត់សំណាងគិតមកគណៈថាលេងចង់ធ្វើអីរងចាំថ្ងៃស្លាប់រីឯការយល់មកគណៈទៀតរបស់ចៅអត់សំណាងគឺបានភ្ញាក់រលឹកថាទេសេចក្តីព្យាយាមនៅមាន ជោគវាសនាយើងនឹងមានយើងមិនត្រូវដេករងចាំសំណាងដោយគ្រូហោរាសាស្ត្រទាយថាយើងអត់សំណាងនឹងមានសំណាងទេគឺប្រើប្រាស់អត្តភាពជាមនុស្សឲ្យស្របទៅជាមួយនឹងគាថារបស់ព្រះបរមគ្រូសម្មាសម្ពុទ្ធដែលលោកសម្ដែងទុកឲ្យសត្វលោកបដិបត្តិតាមតាំងពីពីពាន់ប្រាំរយហកសិបប្រាំមួយឆ្នាំមុនគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរមគ្រូនៃយើងព្រះអង្គសម្ដែងកិច្ចឈរមនុស្សសពតិលាភ ការបានកើតជាមនុស្សសំណាងហើយរីឯសំណាងមានទ្រព្យសម្បត្តិសំណាងមានរូបល្អសំណាងមានបញ្ញាខ្ពស់ជាងអ្នកដទៃសំណាងមានគីស្រឡាញ់ច្រើនជាងអ្នកដទៃនោះជាសំណាងមួយដែលលេចផ្សេងទៀតប៉ុន្តែសំណាងដែលបានកើតមកជាមនុស្សវាជាសំណាងអស្ចារ្យរួចបាត់ទៅហើយណារីឯការខំប្រឹងប្រែងប្រើអត្តភាពជាមនុស្សឲ្យកាន់តែមានសំណាងទៅទៀតនោះគឺជាការឆ្នៃប្រឌិតរបស់ជីវិតទិលខ្លួនរបស់បុគ្គលម្នាក់ម្នាក់មិនព្រះឲ្យសំណាងយើងទេសំ
pe kata punya ta. Cứ bun đại ban dương, cứ bun đại dương ban cọp tuk pe tây ta cả. Chẳng dương cất mô, ắt chăm bạc thợ ấy chân đấy, thôi rừng tận tích có kỳ sơ sơ đấy. Chụp kỳ tham cả nã có kỳ sơ lanh kỳ rớp an kỳ oi tầm lấy đấy. Pro bun tây ta cả rồi bỏ kỳ. Bun tây chúng pua, mình nuốt khát đại ăn miên bun tây ta cả. Tơ dương rong chăm oi kỳ đo tầm lấy oi dương. Rứa có dương prang thôi đầm bay miên tầm lấy hay kỳ có rốt tầm lấy đại dương prang. Tầm lấy này sơn đại rồi bỏ dương. Chúng pua tham cứ tha. Atma miên sầm nang cứ sầm nang ban cất chiêm mình nuốt. Sầm nang ban cất chiêm mình nuốt hay yul tao tết. Sầm nang ban cất chiêm mình nuốt hay ban pạ đại bát thua rồi bảo phải bảo mặc kru sama samput này dương tết. Đấy chứ này. Panang sầm nang panang kru kren này. Atma miên sầm nang panang có kru kren đây hay. Mình chăm bạ miên sầm nang ấy lười bị lung tết. Tao prang prơ atap hiệp chiêm mình nuốt đại ban một chiêm liệp sầm nang hay nưng prang prơ atap hiệp nưng to tao mục tết tao vía. Căn tập sờ lơ ngay. Hay bây dương cất mư cà cất rồi bảo dương này mình nè. Đôi chiêm tham tập lún. Dương cất không tập côn này. ตู้รกวดเราไอ้จุนเราบัดได้สิยาเหมือนได้สกิลซาเหมือนได้สกิลมาฮุบช่างงั้นเกินแต่เต้าซามาชั่งน้ำบานมาดองมุนเถอะแสดงเต้าปุ่มมาดองเต้าซาปุ่มมาดองเคยกินลวกเกรมเคยกินลวกตึกเกาะติงตึกเกาะกินกับนั่งโดยเฉพาะแก้วปรำกะไอ้จันนั่งนั่งหรือกับมาเรียลเชียงเอาติงอ้อยเกินแต่โยตึกเกาะมาด่านั่งมัดนั่งยิงตื้อตาทาเลยเชี่ยจอลเพลียมโมขมักกีพองไอพองไอยิงเหมือนดึงให้เอาไว้แทนติดเอ๊ะไอ้ชนัยบักขึ้นมือปีสำนางหรือบักยิงคือตื้อตาอ่อนเมีย
tinh krem tinh tự cọ kia hộp mà keo miền prạn tinh tôi nâng ao tinh tự cọ ôi mà keo hộp ở tăng cơ tiếp không vừa thì chuyện bây giờ mình để thợ xong để pa rồi chuyện nâng sao hỡi dương che sầm lưng mưa tự tập hiệp khang cao chung vinh luôn dương là hốt che tập răng chay bật đứt che răng cứt rốt đây chăn mà bơn bồng bồn rơi cao sập bún bò là tê ruột nâng sừng kềm trong còi cho lưng vịnh cọ đã lừa tê ruột cho lưng khơi nhẹ sậu tàu min ngậm đường múc dương phong khơi tự tập hiệp mình nút tu tàu nóng hát bên đôi chia mình cu trong phần to cả bò là tê ruột bị phù mùi tàu phù mùi to tiền có đại chất sông mé phần to cả sực xá đôi bờ ăn tập hiệp chia mình nút luôn én răng thưa vi vi đôi luôn én tàu rô lui morin đôi luôn én ốp bờ thom đôi luôn én rô mặt chu bay ruột đôi luôn én tăng pìa dụ buôn tận đọc chân nằm phần ca chạy chân pìp tia ពី மே សូម மே 9 ឆ្នាំ 1992 គឺ អាយុ 12 ឆ្នាំ គាត់ ឆ្នាំ 1994 គឺ ជា ការចាក់ចែង ពី ផ្ទះ ដល់ យូរវែង មួយ មក បន្ត ការ សិក្សា នៅ ស្រុក ផ្សេង
nó khung sên hay đờ cắt primin mô đâm bay ban bần tỏ ca sức xa hay mẹ ọt miên vi cha ấy nì dây chân ấy cần tạm mình ham khớt nhôm sấy nì dây thạp bà con ai ruột bàn riêng bàn đôi khuôn ếng con tao chó té mẹ ọt miên ấy ôi con thế chăm mư ấu tao cặp cắm cắm rạch tê hả tao cặp cắm rạch tê hả vô mà lụa bờ bàn prạ khlá ấu vô tao tiếc khlá ôi con riêng khlá ấu tao cặp cắm rạch tê vô mà lụa ôi ký bàn prà mơn riêng chân nâng hơi ôi prạ mô thamá tăng ó hơi thamá mà đèn miên prạ cắm xó hơi có sợ bài chật đòl pil vô tao tinh ấy vắn nâng mứt rùm thân ạ kì miên xa lụa kì lụa nộp xa chít nâng xa la rín tao to thay ấy văn ký cái túc prạ nồng mục kỳ nâng hay đòi pi lọt bàn tính của prạ túc nồng mục kỳ nâng mượt rùm thạ phong nịa rin mùi kìa phong hay đòi pi dương phí vô prạ mô mà sẵn thú dương đơ tà lọp tà xôm prạ kỳ vinh kỳ thà rồi bỏ tà túc lên kỳ kỳ vô à nế tà túc lên kỳ kỳ vô bát đời chẳng à prạ prạ mơ nâng có ọt bát tàu một tên bàn chai âu bò ra tìm một tên đòi tìm phong dương bát prạ tà bát nế hay nô pi nâng thamá viên xung bần đôi thà sợi con miên đen đâu còn đạp xà ở đừng thà trâu tự ruột bị mấy tiền bùa miền bạc bạc mơn nâng à chùm rước đa rô xông kỳ thơ cà mà có đa xông kỳ thơ cà mà có rồi hốt tự tu bàn kỳ oi thơ cà mà có bị bức môn tử riêng cứ cổ thơ cà oi kỳ mộng bốn bức đầm bây bàn bạc bạc rồi riêng bạc bạc rồi riêng chỉ nâng nâng bàn bọc rừng mà chán bọc rừng mà chán vì bây rồi riêng là xong bạc bì rồi riêng thế chẳng khó khom prân thơ nụ xong bạc bây bùn bạc khép tinh khô bàn mùi xong là bì bì hô b bàn tinh khó mùi khó được chụp rồi hốt bị bày khe rồi mô nó sao bà bàn tinh ao được chụp mùi bị bàn bàm rồi cho nên nâng mình thay vậy bị bàn chết mà chẳng nằm hơi rồi mô tết không bằng sao bà bàn bàm bàn rìl tinh ao bàn mùi tết chẳng bàn ao bị gần phá rốt rìn đàn bộ anh nâng cứ dùng bằng bằng thơ rồi hốt bàn rìn sốt to tầm mục bàn giang chụp chỉ hết đôi chân này thầm mưu khơi thà cả không bằng bàn rìp chom chỉ viết đôi mình bưng lư sầm nắng, cơn ta miên liếp, miên sầm nắng ban cất chia mình nung cơn ta chia mình nung, để cất nó không trở cô tu được quất chuyên là bắt đại sĩ giáo, mình miên ở cả phần to cả sực sát đôi kia ta dương prăng, dương ở đây rong trăm sầm nắng đôi cô nét rong nào còn đào ti crong rin ở chấp ấy, hai cô nét còn đào ti crong khác mẹ chun tờ rin, mẹ đã bài ơi, mẹ đã bài tờ rin, tờ lọp tờ rin vinh mẹ tờ vô âu tờ vô lự đã lan, con tờ rin ở ban chấp, đào pin dương, ruột phong rin phong, dương prăng thưa rừng nâng ban chấp. Dương prang sức xa bàn chọp được chứ nè. Tà má chư lư ca prang prang. Hơi priêng lưu sẵn đèn vị rời dê nịa tục cả mạch hệ tệ. Sẽ kê đẹp chìa dìm nâng nâm môn nâu ca bình chọp tục. Khmien thiệp chục chi khăn ông chì vít rô bọc bộ quân nàm nịa đòi khmien ca chìa dìm tệ. Miên thay kà ta mùi quất đèl kì miên ca chục chi cứ kì tê trượp xâm bát bì kru xa. Đèl kì rô si miên bàn ôi tà con chào kì kì chục chi. Đôi chân này chúc chơi bộ phết nút cứ chúc chơi tạm bếp chào xâm náng. Đẹp bàn trượp xâm bát mô tạm bôn là tay tạ rồi bỏ kì. Đẹp kì bàn kết nó không trở cô bông phúa. Hai có tự tu bàn trượp xâm bát bì cừu xà. Nút chơi chúc chơi bếp bộ phê kà tạ bùi nhì ta. Thế bởi chúc chơi bếp đôi ca prang prang rồi bỏ bộ quân mình nè. Chúc chơi bộ phết ca prang prang chơi chúc chơi đo miên tầm lây bông phót. Thế chúc chơi đẹp bông vông tà cô bê trượp xâm bát ôi mình chơi chúc chơi b rương sân khăn chân kì khăn ông bà Phụt Sá-sá-sá-ná tuốc chìa kết nào tì nà khăn ông tà côl nà khăn ông kà lạ tì sạ nà gà đòi ôi tà miên thua vị rà dê nè tục kà mạch chê tệ ôi tà miên thua phía dìm cứ rụi phọt chạ tục hay chục chê tệ khá miên phiếp chục chê nà đè kết lân ông bì cá đẹp xong dầm nàng tệ nghĩa tà lọp tàu chù mùi nâng chì vít thamà kroi bì bát prạp prạm mơn là chân nàm bằng bồn rơi cao sập prám chông chân nàm cao thầm á chạp đơm đếp xong sẵn áng chạy cho nốt thầy nào bình nâng hơi đếp cho sắp khinh đông đọc lê hơi mà đừng ta chạy lệnh mán nè sắp ta cho nốt chanh mối chanh lệnh đọc hơi dương tinh cho nốt bị bày lệnh đen xong lùi sau khăn bị hộp bộ bọc rực nâng ta tinh cho nốt nâng khơi nhắn bờ ọ liệp mùi hơi bạch bạch để âu ối trên miên quân bôn ấy chúi đếp cho sắp chạy cho nốt trâu đó đếp xong sẵn áng bếp nâng đó mình bắt hơi về chú bắt tới vinh nó hơi chú bắt tiết nó mình mên chú bắt đôi xa đã có bao chú bắt tiết chô to thay nâu khăn ông háng nâu khăn ông xa đèn miên nế rin xa la mùi cho mùi khía kì lụa hay tự tinh bỏ kì năng plik túc an thả ơ mà nâng rin xa la mùi khía bởi thả plik bị ơ chứng tao vô mô vinh bố bố nế rin xa la mùi khía tê tạ đó tao xông kì mô vinh kì ọt ôi kì thả plik hơi rồi bỏ tạ kì rước bán nó kìm đè ôi vinh thế kì dễ bởi xa nâng mô dương có
bịa to va tao đợi chơi một vinh chọn tự phê tích chọn cất cụn tích anh tích chân tao có đờ rồi vừa rồi vía mà có cụn chân tao đòn vừa ở chợ nó chơi một cái về mình trâu rồi chụp được tham gia chân chân tao chụp chieng con mà nè thưa con nấu nông sản coi chụp chanh pi sả tôm mực sả viết chia lại về đầm anh chia lại coi chụp chanh pi mực sả nâng mỏ chanh pi mực sả riêng nâng mỏ miền chieng con mũi nấu tôm mực nè tông quy liên chụp mũi chieng con su pi chi viết bọc kết ca chập đầm tẩm bông mà nấu nông sản nâng rồi bị mệt cứ thắc cái lâu mùi cừu cừu nung chạy thời chiến chẳng bật hai chân lâu mùi cừu chân tiệt tốn cất chui tiệt tốn oai cừu mình nè nắng đầm bay tận lâu chụp mùi kỳ hãy chui thời cao oai kỳ chụp này bàn giường cứ chắp đầm tiệt tốn tàu cừu nắng tận lâu chụp mùi kỳ mà prau chân tàu gần là đọt đồ pin về lìa bàn gần lên để bài mà pin bực lên bàn tôi đến tao làm một vĩnh thời cao kỳ hai bàn à pin bực bàn à pin là nghề đọt đồ mà chụp bài một hết nè đối chứ này cứ thập phăng rô mà chụp bài rô lâu bằng giấy pin đầm nơi chi viết bà rượp tao sư ta dương mình nước xem anh ta dương phô bán bánh này bánh mùi hết ấy bánh dương phô bán đôi xá cả bằng bánh nâng cạp xe diệm rồi hốt một đoàn môn ni dương cực thà chúc chi đồng nạng cao tì mùi cứ chúc chi đôi kì sơ tu tiên bị phục lục bánh tế nâu đồng nạng cao tì pi đầy dương trâu thua ôi bán đẹp mà trâu thua ôi bán cứ xin hạt đáy bánh xoan túc chế mô đọa xin đọc thả cung khả mẹ ní không đồng nạng cao đều chọn khơi xin hạt đáy đầy dương thua đôi khuôn dương bằng bánh anh đứng chia chia sẻ đại chia cún sầm bát mùi thông bình tiền hỏi con ông mông ní tham mưu khơi thà miền nè chi bộ mà miền nè chọn bạc can miền nè thơ rương mình trầm trâu chấm bùa dương giang chân chấm bùa tham giang chân vấn đề tham kíp việt tục tục mình lử sầm lần mưu tự đào đờ tụ mục hỏi đờ ở đòn tự đào nắng vấn đề sông nhiệt nhôm mi ta cùng bạc can pil để tiệt tôn một tham trâu sao dây chấm mùi cùng bọt cùng bơi ấy ấy nè cứ chia rương chư chấp nó không chết tham thế đây tham tạo ban cái thứ bám cái chỗ bậc căn cái thứ bám tăng pi vi của ma hồn đoan vi khai chỉ niệm tro trung trai sĩ khai khai chỉ niệm tro trung sĩ khai bắt chỉ niệm buộc nông sasana hay nó tạo nó tạo tu ban ca chi của ma tiếp đây chính là rương tham mình chẳng dây rồi nè na rương tham không bớt còn bơi túc sợi phết túc à rương chỉ viết bỏ tham nâng đòi lấy tao sừng lưng mưa rương dây đây tham thưa bà ai thưa thưa chỉ mũi bán thưa tao bồng ai thưa bán ở tao pro tham ăn đây tụt bàn thiệp cọc đau vì mình nuôi nát thế chỉ mui mình nuôi khmer tham ăn đây tụt bàn thiệp cọc đau này tụt bàn cà chua rum cà lự tức chất khác nấu pin lại tham ăn bẩn rơ hạ cung bàn vấn đề bảo ơi tụt bàn thiệp cọc đau ẩm nơi thơm chiết đây kỳ chụp hay sả lánh ăn miến này hay trâm tay bọn nó bây dương bẩn rơ ấy khó dương thưa ấy khó đã sạ cung cứ dương tụt tu làm đòn đời xa rương tọt nưng việc sạ xăm ta nưng tham ăn thưa bằng người cật tơi đã mình đòi chơi đòn đã sừng cung đòi chơi đòn đời xa tham ăn có rong sừng pin nó phao chết nưng đây bởi tham ăn rong sừng pin phao chết giang chơi đòn đôi chân nó nhịn nhôm cô bà can là tham ăn chơi ăn pít thế hai tham ăn đừng luôn thà tham ăn trâu thưa ấy đầm bay chơi top nâng cả bàn cờ chia mà nuôi nâng đầm bay prapra liệp sầm nang chia mà nuôi nâng ở miền bờ dòi tàu sơn rậm sơn cung chia rồi bao dương hai bà priệp thiếp sầm lăng mưa mà nuôi nẹp bù bẩm bưng mơn ong chieng nâu không sọc mẹ bà priệp thiếp nẹp đầy hiên cọ chô rong sầm pít bị cụm mạch than tăng áo tham ăn chia mà nuôi nẹp đầy cọ chô rưng mâm chieng kia đầy kỳ vây hơi mình nghe đủ hết đôi chân nó tham ăn cứ thà ăn miền đô thế bộ tham ăn rong sầm pít nâng cao bẩm mạng mạng nghề pi mạch than sừng cung khmer tham ăn trăng dây rồi nên nãy dây tham ăn trăng dây rồi chỉ xích bỏ tham ăn bộ tham ăn có mình tự tu ban phiệp cọ cái đau mình tự tu ban ca có rút sành bẩm mạng đây pi sừng cung khmer nè hai nhôm cái lệ mưa ca chi bẩm mạng sông bay thay dương tro truồng sẽ khạp bát miền tuồng chi bây giờ hoàn cột lư khốn cái chót dương tha dương vô còn tột lường mà rung khốn nằm bay ruột đây sai dương ở chơi ruột nè đấy cho nên à rừng tuồng nâng tham ăn cứ tha miễn sẽ lấy phép cướp khăn không ca sầm lại chết này dễ đương mình này dễ không ca tiệt tôn mà nước rừng còn tiệt tôn mà nước hay một trăm tay bắn nó sầm bay ta sẽ hạ ca rây mất ruộng mà chìm bị lệ tham thua ca chỉ bật thiên nó không sả la muối chỉ bật bờ rồng nó không sả la muối bị lệ tham miễn là tập phép đạm môn bằng riêng oai kia chơi ban phạ kia chơi na kia một liên dương bực là nghĩa kia một bùn dương ta chăn là ha tới sắp đẹp dạng đó là tại vì dương ở tu nít tí chúng mua dương có kia mình làm lực phong nâng khăn ông dùng cung lúc cây ní bởi dương chết thôi bởi dối khăn tên mất tập hiểm khăn tên phép sản xuất miền tên bởi dối chẳng bởi ai thơ bởi dối ôi mà nước bán kì nâng rượp an dương tê bởi thơ bởi dối ôi dùng cung bán tê dương cùng sau chỉ miền tầm lai miền bởi dối ôi bởi mán đề hết đôi chân ông bán thơ má cứt thá nhiệt nhôm túc sẽ đầy phép ôi bởi quân rinh rinh khuôn cùng sau lúc lui chỉ viết ai cái chôn bỏ kê bệnh hay cùng tị tiên khó rương bệnh đôi chìa cạn này nhiệt nhôm tị tiên tầm tha tầm cứt tốm xong á xong ta tham ăn cơ tôm pro tham ăn tụt ban cả mạng nghề vì sừng cung đấy hãy coi nâng vị chi lật tập hoa mũi đây tham ăn mình đây là tụt ban phiệp cọ cái đau mình tụt ban cả cướp sả lạnh đôi sớm phiệp tham ăn chơi top giang lưu vinh bắt khó phong miền này khó hãy coi dương cứ tham về mình đây miền này nam mình đây kia
มันផ្ដាល់តម្លៃឲ្យយើងហើយយើងព្យាយាមអន់តរកគេអានឹងបន្ទាបខ្លួនពេកណាអស់លៀបអស់សំណាងហើយបន្ទាបខ្លួនប្រភេទហ្នឹងនេះអាត្មាបញ្ជាក់ញាតិញោមឲ្យញាតិញោមបានជឿថារឿងជីវិតឯកជនរបស់អាត្មាបើអាត្មាចង់និយាយអាត្មានិយាយបើអាត្មាចង់និយាយសូមកុំសៅលុកលុយជីវិតឯកជនរបស់អាត្មាកុំយករឿងថាលោកនឹងក្អឹតក្ទោមលោកនឹងចង្អេងចង្អាងអំនួតសមនឹងអំនួតព្រោះអាត្មាគេប្រមាថអាត្មាដែរគេមើលងាយអាត្មានឹងសង្គមខ្មែរដែរក
Thamá ốt rừng ở vi đây thamá bán thơ về miên ấy tư khó, về miên tư khó ấy thế. Về miên ai cho nó ốt ở vi đây dương bán thơ nó không dùng cung bỏ dương như đàn bộ. Nên thamá trong tình dịa pháp âm pi viên sân nàng rồi bỏ mạng nụm niệm niệm nâng sầm nàng rồi bỏ mạng nụm niệm niệm miên sầm nàng xênh xênh kênh anh chăng. Sầm nàng niệm khlác kì ọt tăng chắp đâm đỡ nâm ấy mùi vong. Pân kì sẵn lanh kì ăn nát kì cổ rộng bây dương tao. Niệm khlác ọt miên sầm nàng đoàn chăng ấy. Prăng thơ chăng ấy. Prăng bật thôi bắt pin và lia sẵn rạp chí viết khuôn anh. Bắt bong ọ ca sẵn rạp chí viết khuôn anh. Dô pin và lia dô ọ ca sẵn rạp chí viết tên khuôn đầm bây tập ra sẵn cúm. Bắn tay dương tự tu ban bố vinh rương ạ vị trí miễn. Bắn tay xô thay dương chốc á. Bởi dương trong ban chúc chi á. Mình trao chốc trâm kì bà mát để dương trao đơ tầm mục tiệt. Ní khlâm xa xâm khăn đây tầm à. Bình chịa bạp nhận nhôm nông ca tha thị bài ní. Miên chùm nội tập pi á để trao vô tập bì chà rà ná. Tì Prang phía dìm đơ phót bánh hà, co sang sản đại ôi cuống. À nâng chìa mô rõ đọc rồi bỏ dương. Rương ca chi bỏ mát, rương ca chốt bỏ cắn. Ai nâng trâu ban bỏ phí chôl, nâu phí lê sạch đầy phía dìm bỏ dương rương mớm. Hơi dương đơ ban đo tự đáo sản đại dương nó xóa. Mà nụ khlát đầy bỏ mát dương ai sẽ đại cổi. Bần tế thamá xông bình chìa. Bạm nhiệt nhóm chìa chìa rỡ. Rực bộ quân tự phụn. Nhiệt nà để chlong cắt bần tướt nây ca bỏ mát mà l sự trâu cứ sự trâu mất cứ mất bờ thà sự trâu cứ sự trâu mỏng ọt miên mà sao mình chưa sự trâu ngay này khai giờ biết ọt miên này bờ sự trâu cứ sự trâu là hột pru bầm non để dương trong đời lưu pleo trâu kỳ bầm phai bầm non rồi bao dương cứ chỉ sự trâu rồi bao dương ngay miên chỉ biết bao dương này hãy đối chứ nhé nhận nhôm để pro phần đai dừng cung ba trăm comment rư co message mà rồi tham gia để cún nơi chơi sắp xa chơi đó thừa nâng tập riêng đẹp xe nhở tham gia ở tập tour này bộ nâng chia ca tức thàn nó không chặt mà tháo, pichara group chung ngay muốn nâng chân về cha, hay bật chân về cha hay trâu tu là trâu kê, trâu tu hay trâu đời tử mục, nhìn đơn bộ, chẳng atma ban pichara tha, niệm na đại diệt đại cứu, niệm na đại trâu đời bật to tử mục cho mùi dưỡng cứ mà ban cầm nọ tụng nó không chặt đời chẳng mấy, hay đời cho mùi niệm na, hay đời chẳng mấy ở ban đo tức đạo bảo dưỡng, đo cụ đạo bảo dưỡng, hay tiện tôn nâng chấm lệnh đi, tử mà xông vil tập lập tới cho mùi nâng bát thiên bảo dưỡng để เลือกอัมพีการเปียวเนียวอ่อยเย็ดโยมโจรรุมจุ่มเนยขนมกากอซางสังคมปฏิเจติปไตมุ่ยได้ขมายกรุบขณีเมียนเสรีเพียบเมียนสถิตอำนาจกรุบเกลื่อนขนมกากาเปียพอลประโยชน์หนึ่งตึกใดระบอกลุนคือช่วยเนี่ยปฏิเจติปไตขณะปะปฏิเจติปไตแต่มาเลือกเรื่องจุ่มเนยอันนี้มาปฏิเทียบโดยสารจ้องปัญเจธาขณะปะนิยุบายมุ่ย เต้าการเนี่ยช่วยชุมเชงให้เต้าการเปล่งเต้าการนัดอัดทนต่อสู้โดยชีวิตเอกชนระบบมันเนี่ยได้ชีวิตเอกชนระบบธรรมะมันเนี่ยได้ธรรมะปรับการลำบากคลองการอุปสรรคอย่างเจริญนะให้ยิงเดินบานดอลปนเนี่ยเจียมีรินมุ้ยได้เต้าโยโต้ปนดอลอ้อยจมุ้ยนั่งเนี่ยอยู่ใบนั่งกาต่อสู้ระบบขณะปั่นอยู่ใบให้โดยเช่นเนี่ยเบอร์เนี่ยโยมยุ่งเคยท้ายืงเจียปวดขมเมียนตู้ในตีกระตาปะเก็ดได้เต้าบ่มปิ่งเมียนกะระในยาเก็ดได้เต้าทเวอร์ ขนมเนียมจีจวนรวมเชียดมันเต้าเด็กสะดับเตรมเปี้ยบรรโจธายืงเจียปุยเนี่ยจำบังขมายืงเจียปุยเนี่ยขลังส้มปิจารณามือเบอร์ขมายืงเจียปุยเนี่ยขลังปฏิปิทมระเวงระเวยริวปันนะให้กิตรีมรีบต่อตัดทิศแต่สะซ้ำนึงเราปูนเปี้ยขมายเจียปุยเนี่ยจำบังไงแต่สะซ้ำนึงเราปันต่อปูนเปี้ยถ้าขมายืงเจียปุยเนี่ยขลังไงเบอร์สันเชียยืงกระเล็กมือติดเพียบไปจับบอลไงขมายืงขลังเมียนใบจำหน่อย ขลังตีมวยคือขมายขลังเพะตั้งปีกุมารโหดอัลไทยจกดามชูขมายขลังสนองสุนกุมปัจจุบันคือขลังเพะหนึ่งเซฟกรุงยินตั้งปีกุมารโหดอัลไทยจกดามชูนึ่งเจียจมในขลังหรือบอกขมายปัจจุบันปัญญาท้าบ้านได้หนึ่งชีวิตเอกชนปากีปัญตมาในเยี่ยเชี่ยร่วมอัฐาบุกวลน้าชมนาแดนขลังยังเดตมาในเยี่ยเชี่ยร่วมขนองสุนกุมยิงขลังตีมวยคือขลังเพะสราปีกุมารโหดอัลไทยจกดามชูเพะตั้งปีขมิ้ง ขนมสังคมเชียดยืงไปจะบ่นพระองค์มีเดินเนิ่มเชียดส่งไปตัดตาหัดพรานก็เลือกแก้วสาเพื่อบังไงท่าเต้าโจรมติงสาดำใบอ้อยกรุซากีคล้ายเต้าจีมหาเศรษฐีดำใบกัดอำนาจปีกรุซามวยลูกกับอ้อยเมียนลุยโยมาได้ติงตึกจัดยืงอ่ะเกินตะกรุขณีจบเพื่อสาทอกรุซานึงดูแลไงกับปั้นแต่เหมือนดังเชียนเมียนอสติปยังหน้าพิ
phía xa tiếp dạng na để ai này dây tờ hơi chuẩn chết khmer sẽ đáp bán hay bộ buôn khmer ạ nó vượt rừng nâng khmer ai tờ tôn bác nâng râm phliêm này dây chúm nó nâng khăn chêu mong bánh tay dương trám thả môn hết ấy bàn cừu chạc cừu sạp đại ca khlắng miền lùi tinh tịch chật dương miền lùi tinh sở rộng đi chênh chê ở dương môn ca bọc cho nó chôn mà đào phí sạp đá cứ đại xa bạc lộ xa bàn phí na cứ bàn cừu bì bộ bụi khmer nẹp hơ chẳng bà dương cục khí chắc chư chắc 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 đây mình chọn ôi trở côn mùi chí chân khu của bà dương bà tó cơn ta cắt bà đạch thơ bìa cá chốt phát ra tặng ọc này tì mùi cứ chếp xe lạm sổ ra mê rời dịa mà chếp bà mà tật thà ná về rạ mà ní sạch khá bà tiên xa mà tật dịa mị mình trông tay chui thuê ôi cổ xa chôn bà đạch cá bà đạch rành bà thốt chui thuê khuôn ôi tao chiếp bút tật xa sẽ nức lò sổ cập hiệp lò sổ phiệp mông côn nông cổ xa miền thịt này dây bắp hay ớt ăn là vớt mình trâm tay bắn nó sờ vang sáu chia tham ăn thì miên này sờ vang sáu chia tham ăn là hồ đào lâu ní coi bị chia tham ăn rồi hay chụp chia hay cất stroke luôn anh đây nó lừa kê coi bị chia tham ăn hay chính đàn bố chăng tham ăn mưa khơi thả rương khát để dương bắp rương nước vía miên phải giỏi vía ban phải giỏi tao chia dương để bắp tao kim chưa từ đẻ cho nói tí mồi cho nói tí pi không sung cung khmer dương để khăng sập ngay cứ khăng khăng bầm phẳng bấm phanh trì lúc bận, bấm phanh thuần thiền miền rề tập bông, miệt ấy chật đầm, chỉ đắp cái lỗ đầy nồng đồ gỉ, lần xóc tao cầm đầy nồng đồ gỉ, sập ngay nè, hay đợi tao sợ chấn, không mà tết đợi tao bấm phun tòn, đợi tao bấm phun tòn không mà tết, đợi tao sợ chấn miệt đấy chỉ bàn nồng đồ gỉ, hay mua hết đấy mà bàn đứng đòi xa phụ nè chỉ miệt, nấu nồng đồ gỉ nưng nấu không, khô nấu không sợ bài, nấu khum trìn sợ bài khét cùng bông thấm tao thưa cái nó lấy nưng ạ. Hãy tập mô vinh, miền nệ sạp khắc bằng kỳ bật bởi miền ôi đứng cực bật bởi miền nâng ôi thầm à. Miền rồi bác phân khmer trọng bằng kỳ bằng phần. Đối chứ này xứng cung khmer dương đầy miền mi đợi nâm sọc ngay nè. Cứ kỳ khlăng khang bằng phần. Hình đơn bộ, khlăng khang bằng phần. Hãy kỳ bằng phần nâng bằng phần thuần thiên đầy khmer miền. Ôn miền ấy nó xa lời, hình đơn bộ. Hãy mùi tiết. Khmer xứng cung khmer sọc ngay đầy khlăng mùi tiết á. Cứ khăn xâm lắm chăn tiện là dụ bái nâng bà phá ẩm bư hướng xa và bước ẩm bư bụng đồ lùi. Nè chúng nói đề mi đã nâng khmer đề nè dụ bái khmer sọng ngay khăn khăn bây chúng nói nâng khăn ní khăn ổn rái chết á. Nè chúng nói mà ổn rái chết rồi bà dương. Bà dương cụ nếp nghĩa là lực hơi nhiệt nhôm bà thân chong kết chìa khmer. Ta sẽ đây bà thân chong kết chìa khmer đôi tâm áp rịp thịp rừng chào xâm nàng nâng chào ọt xâm nàng. Hai bà cơn tay bà thân chong kết chìa khmer ca chư chấp không bố vết ở xa, nâng ca chư chấp nó chung bố múc ca bằng hên bằng hôi bằng phanh thuần thiên đại khai miên đôi sọng ngay dương mình túc ngắt mình túc cắt mình rung chùm nét mình ca pìa ta ai nâu ở vi vi chìa khmer bàn đấy ta ở vi đại chìa khmer nâng ai nâu quân vương bàn đấy ta mà cứ thà ở vi đại chìa khmer nâng mình ai nâu quân vương bàn to rồi tí tí viên nâng ai on tờ rài đôi chân hết bà nhận nhung bà thân ai trong kết chìa khmer dôn nâu pinh tực chân nâu pinh bà tí xa chân nè hay nít dương nâu miên sản mát tập hiếp to su bằng nhà dương nâu dù là trâu bàn phong dương đọc rai mần bàn cho bà dương khai tao chỉ khám hồi thơi kết mô vinh nó không tức đấy nữa kết mô vinh nó không tức đấy nữa nâng khai tao chỉ cần chia chân nâng dũ nó dương bà thân ai chong kết đấy tờ nhôm tao ngọt khí nê để bà thân ai chong kết chỉ khám hề nâng chong kết chỉ khám hề khăn ông sập hiệu viện giang đội cho nó rứ bà nhiệt nhôm mình chong kết chỉ khám hề khăn ông sập hiệu viện giang đội cho nó trâu ngớp to su cổ chô thơ rương đại trâm trâu thế chia bà rất sạc active citizen hay thuê chia bộ rớt đề miền cung xâm bát ở chết, miền sản đại ở chết thuê chia bộ rớt đề hình bỏ chăng cho mùi rương đề bằng phát phá bởi dội rùm hay bởi rương tấn năng dương ở hình thuê rương đề trâm trâu ở chết dương ở hình thuê ở hình cho rùm chùm này tê đo tập biêu cho rùm chùm này thuê chỉ nịa phá nịa nghĩa chi bỏ mát cho mùi nâng chôn bà đại cá thường chân chết cùng vương đây hay bằng chân chân chết dương bằng năng công tha lời chết cõi xong bay tê ấy lâu ní có dương ở trong rùa phong chia diêm rút chôn tờ sổ kì luôn tờ sổ kì đầm bấy bàn rùa đội luôn tờ sổ thay luôn tờ kere luôn tờ chụp bùn đầm bấy bàn rùa hay kì thơ bạp kì chắp tuyết phía rút chôn tinh cung xa màu nọ hay rừng tờ ọp bằng năng nhau mưu khơi nhé mưu khơi thả nâng chìa mà hoàn tờ rái chết đấy xong bay tờ chết này dương nâu mưu khơi vô lạc bàn dương rùa mần kết phong trong kênh bà đoán tuyết đấy nâu lưu tức đầy nụ để dương ọt ca phía ọt ôi miên sảy phía chung bùa thamá để thamá bà bịa thả mân bà thamá kết chìa khmer cục chết á miên hết phó xong khăn chương kì cứ khmer mân bồm thơ vơ rương để trâm trâu ôi chết nâng rương để thamá bà đánh nha thả mân trong kết chìa khmer trong nền nà kì khăn khăn tác bố nhóm trâu chết là ní chế rise of expression rise to expression chế xích sảy phía phân ông ca bình chanh mà tệ kì ọt bàn tập bà mát bố quân mùi nà ôi bà phương nà bà anh chong anh kết tao kì mân trong kết chìa sảy phía bó kì
អ្នកខ្លះគេចង់រស់នៅទឹកដីខ្មែរគ្រោះតើអ្នកខ្លះគេមិនចង់រស់នៅគេមកអាមេរិកមកជារឿងរបស់គេតាម៉េចក៏ចេះចាត់ចង្អៀតចង្អល់យល់ខុសរឿងអញ្ចឹងត្រង់រឿងដែលត្រឹមត្រូវគេបបួលឲ្យធ្វើរឿងដែលត្រឹមត្រូវឲ្យជាតិខ្មែររុងរឿងឲ្យជាតិខ្មែររស់មកយើងអត់ធ្វើឥឡូវខ្មែរបច្ចុប្បន្នណាក្នុងសង្គមខ្មែរណាបើអាមេរិកបើដៃផ្ដល់ឲ្យរស់នៅអាមេរិកណាមកទាំងអស់គ្នាគ្មានសល់កូនងាក្នុងរឿងមួយទេមក
ຖືເລື່ອງເອກະສານຄ្លែងຄ្លາຍເລື່ອງສັດແບບຢ່າງໃດຕະມາສົມມະເທີຖ້າອະທິບາຍຫມໍປີຍັງມືເຄີຍຖ້າຕຶກໃດນຸຍັງຮູ້ອັດກາດປັ້ນຫັ້ນຍັງອັດເຮັນລຽດຕະດາງການປຶດເລື່ອງນັ້ນເດແຕ່ອາຕະມາມີວິລະພຽບຄ້າຫານຄໍຄີມຸຍອາຕະມາເຮັນເຮັນນິໄຍນໍວິໄດ້ອາຕະມາຍົນເຄີຍຖ້າວີມັນຕຶມແຕ້ວປັ້ນຍິດຍົມນໍາຄະດັກບັນຕຸກຖ້າອາຕະມາປະມາດປຸຍສາເອງຖ້າບໍານອງໃນການນິ
អារម្មណ៍នៅពលត្រូវកើតណោះយើងធ្វើអត់បានផងណាអញ្ចឹងយើងចង់ទៅកើតប្រាថ្នាទៅកើតកើតដើម្បីជាគេហ្នឹងបើសូម្បីតែជីវិតបច្ចុប្បន្ននេះអត់ទៀងរួចចង់រស់នៅផងចង់តែចាក់ចេញពីប្រទេសរៀងតែខ្លួនហ្នឹងបើប្រាំងអូស្ត្រាលីកាណាដាអាមេរិកបើទ្វីបជំហរឲ្យមកអាមុខទាំងអស់គ្មានសល់តែកូនក្នុងរឿងកំទុបផងទូលផងស្ពីផងវិកផងមកអស់ហើយអញ្ចឹងពាក្យដែលថាចង់កើតជាខ្មែរជានិយមន័យលោកចិត្តទេផ្ទុយទៅវិញដើម្បី
rừng đại trâm trâu chấp bị ai lâu nè hiên thơ rừng đại ban bị oai oai khmer hiên bằng cơn cún sầm bát oai khmer thơ oai khmer miên tầm lấy thơ oai khmer rung rừng bát ti dương sầm mộng kí anh nưng ban bát na chọn cơn chỉ khmer xong ban bát nưng dương ở thơ bằng nè hết đôi chân anh nhiệt nhôm bằng bàn ngay để khơi kí cắt rú cắt sừng lên tầm ayo đời chạy trái ơi miên nhiệt nhôm mà chuẩn nôn thông chi tầm tầm bàn đài cùng facebook chi cho nhôm chi cho ngay môi nhôm nưng sải cối nhôm nưng chắp đâm nưng khơi ô phía xa lục bút bồn tinh nị dây bị pram chân nam muôn bị đọc chân nam muôn lục dây treo thay này nhôm ắt tên mưa khơi chặt treo thay cối nhôm nưng mưa khơi chặt treo nhìn đơn phố hãy bình diện nhiệt nhôm để chôn mà mưa chi tầm ắt tên block ấy ở đạp sân ở plu sân chạm pin tầm ắt sai cho tầm ắt nưng block cho pro vetica nấu không facebook kĩ bơ tôi lia đòi ắt ắt lui đầm bay ở dương miên ở cá ôp rum một lúc đầm bay ở miên ở cá kinh cô thơ rừng để trâm treo ở chi bơ khmer chi sạt treo để nấu chi promat mình khơi han đi phi mà han rải bạc chi đó mình xả xong dương đời cho mùi kia đây cô tập block cái vật chó rứa có cầm oai khơi mục nhìn đơn phố sale rừng bình duân clem sạch đây rồi bôi xanh xanh bẩn đấy xong oai nhiệt nhôm group mà chật than chỉ phải xây nó sạt đơn bình mì ta cho room bắt đầu vì phía cái tiền một chui cái nắp bạc lưng tiền đèn miên bờ thiên cái nắp bạc lưng tiền rip chom thuê bị thi bon cà prạ riêng kỳ thạ vị cá vô tới cho room co sang proper bị chia thịt tay nó không bị đi chia này chắc cam bị chia cho mùi nên cái nắp bạc lưng tiền hơi thà ta tu ban cá sau xong pi cái nắp bạc lưng tiền oi thà cho room bắt đầu ti cái lên oi nâng chui bắc ô bắc cá oi smart chiếc cái nắp bạc lưng tiền nó sao được rip chui vì phía cái tiền tao cái nắp bạc lưng tiền chăng sôm nhiệt nhôm nấu chít ngay mì ta cho rùm nhớ thạ vị cá mô vật phun sợi đấy tam là gì sợi đấy than lên mà rồi đọc mũi Fitchburg Road A dưa M A lấy cột sôn mũi bún sam pì bộ hơi nhẹ đèn cho rùm thưa cái cá đi giang sạc cam hơi tụt bàn cá cơm trôi chén tam à có sôm chít ở cá thèn ông nó cún sa chít mày đal sa hạ cà rây crom tu tu mà nasa cà krup khnía để bàn cho rùm chùm rùnh lựa tức chất ôi miên ca cho rùm cơm trô cầm thị bọn ca prạc xa mạc kì rùa bọc nạc bạc lưng tên nào vật phụng xa rấy nào thang ai tìm phê phí khai mạc kà ra cực xa kà ra chì phân phê bầy hơi nhật nhôm để miên tâm nệ tâm nông cho mùi nâng lục đà lê uy nào khang thạch xa nhật nhôm để miên tâm nệ tâm nông cho mùi lục sự quân thị rẽ lông nào rật ô hà dô miên tâm nệ tâm nông cho mùi nâng nhôm sen rất là nâu thì còn nuôi giá gì nâu rất nuôi giá gì sớm tu thì còn kèm đen rất nuôi giá gì nâng phi lạ đẹp xả nhiệt nhôm miền bông non trong vi phe cái tiền chui cái nắp bạc lưng tiền tam đại diện nhiệt nhôm tiếng bay rúp đại tam ai chân đơn po chun bánh bánh xôm nhiệt nhôm tiệm tôn tàu hàng crom nút chắc crom nút nâng bơm nâm thạ vi cá mồ chui tụm nụm rong đào bon cá prạ vật nụm dài đây đòi lẽ nâu thì còn long beach này rất california miền nhôm chân đà vi cứ chia กรมการเงียคณะปะพลึงตีนเชี่ยสมาชิกคณะปะพลึงตีนสาขาในรัฐแคลิฟอร์เนียเดลตัวตูลปนทุกการเงียกันกาลือประเพณสับสายหนึ่งเฮรันยึกระบบคณะปะพลึงตีนในสหรัฐอเมริกาหนึ่งแคนาดาเฮยนาวรัฐมินิสตาส้มอเนียโยมต้องออกเนียบอมบานเตี่ยตงมอธมาเติลเนียโยมไอเตี่ยตงเต้ากันเนสไรติวันนีติวันนีคือเชี่ยสมาชิกกรมการเงียระบบคณะปะพลึงตีนประจำรัฐมินิสตา
ដូច្នេះញាតិញោមអាចតេកតងទៅក្រុមមនុស្សទាំង 3 ក្រុមនឹងក៏បានញាតិញោមតេកតងមកអាត្មាផ្ទាល់ក៏បានទូរស័ព្ទលេខ 2635 6២ប៉ុន្ពិល 356 ២៤ 256 ប៉ុន្ពិល 9 ជិត 6 2673 3567 2967 2976 ញាតិញោមអាចតេកតងមកអាត្មាក៏បានតេកតងទៅញាតិញោមទាំងអស់នោះក៏បានសូមញាតិញោមរួមចំណែកបើប្រៀបធៀបពីការចាយវាយរបស់យើងយើងចាយវាយច្រើនទៅលើរឿង សបាយរឿងសង្គមផ្សេងៗប៉ុន្តែជាតិយើងត្រូវការជាតិយើងត្រូវការ10000ដុល្លារមិនធ្ងន់សម្រាប់យើងទេការចាយវាយរបស់យើងរឿងមិនចាំបាច់ជាច្រើនដែលយើងហ៊ានវិភាគយើងហ៊ានចំណាយប៉ុន្តែជាតិត្រូវការយើងគូតែមានស្មារតីចូលរួមចំណែកកលែងនឹងហើយដែលអាត្មាមិនសបាយចិត្តហើយអាត្មាប្រើភាសាថាអាត្មាបំរើខ្មែរឲ្យដល់ដង្ហើមចុងក្រោយនៃជីវិតអាត្មាក្នុងជីវិតនេះតែអាត្មាមិនប្រាថ្នាកើតជាខ្មែរគ្រប់រូបជាតិមកពីអាត្មាបានពិសោធន៍ដ
chong chong đơm bán khe đơm tao bán tay chiết nhôm trâu ca chiết nhôm trâu ca đọng phí đồ la nhôm dậy đơm thiệt hay nhôm bật na chong cất dạy khmer nhôm khơi xung cung khmer chư chạm bán tay rương rung chùm nè thưa ơi khmer khlắng mấy cái nhôm mình thơ lên nâng đây xa xong nâng tâm an dây bị ổn nâng dây bị tăng ổn để tâm an dây mà tha nâng mô bị bầm non rồi bỏ tâm an chong thơ khmer ơi khlắng mô bị bầm non rồi bỏ tâm an chong thơ khmer ơi cuồng vững cùng ơi khmer khlai tôi chỉ chuôn chiết nâng pui xa mũi đại kì bỏ mát các bạn sắp ngay trên dôn bỏ mát các bạn khmer tay nhiệt nhôm ruột thịt này chọn thì chế thơm đơn mình lư nâng ấy đại tâm an cứ thả ba tâm an mưa khơi tâm an đơn tâm an lư tâm an cu chơi để tâm an cu tình gì trong nhiệt nhôm khăn sầm ba nhiệt nhôm cứ giang ná co cứ tự cho tâm an lâu tâm an to thừa cái cả bỏ tâm an hay piêu niêu sa chỉ tham ấy xôm ở nhiệt nhôm chuối hay đợi lẽ chúng po vật nôm sẽ lấy dương bên to ca co sang rừng chậm bạch chỉ trơn to tâm mục tiết bên này chúng po hay lâu ní tâm an xôm ở nhiệt nhôm chuối จรัญปจิติปไตย1ดำใบออยปะปื้นปจิติปไตในក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាបានជឿនលឿនទៅមុខគំដោយចប់ថ្ងៃគ្មានសិទ្ធគ្មានសេរីដើម្បីការពារផលប្រយោជន៍រួមរបស់ពូជសាយើងអំពីនាវសាជាថ្មីសូមអញ្ញាតញោមធ្វើរួមចំណែកចុះដើម្បីឲ្យទឹកដីយើងគង់វង្សឲ្យស្របតាមបំណងរបស់ញាតញោមដែលប៉ងចង់កើតជាខ្មែររៀងរហូតនោះអាចធ្វើបានហើយបងឡូវអាត្មាមើលប្រហែលប្រធានបទទី2អាត្មាញ៉ៃបានតែដឹងតែមើលអាត្មាសូមមើលអាត្មាញ៉ៃអស់ប្រម
ពីរឿងប្រធានបទទី2គឺរឿងមហន្តរាយជាតិខ្មែរមហន្តរាយជាតិខ្មែរយើងមើលបីចំណុចដែលគ្រប់គ្នាអាចពិចារណាបានចំណុចទី1គឺប្រមុខរដ្ឋនិងអ្នកដឹកនាំរដ្ឋលែងខ្វាយខ្វល់ការពារផលប្រយោជន៍ខ្មែរតែបំរើប្រយោជន៍ឲ្យចិនហើយយួនផលប្រយោជន៍របស់ខ្មែរគឺត្រូវចាប់ផ្ដើមពីឆន្ទៈនយោបាយនិងការពារឆន្ទៈម្ចាស់ឆ្នោត តែញញុំសង្កេតឃើញថាពលរដ្ឋដែលបានផ្ដល់ឆន្ទៈទៅឲ្យគណៈបកមួយដែលជាតំណាងឲ្យឆន្ទៈរបស់ពួកគាត់នឹងបន្តផលប្រយោជន៍របស់ពួកគាត់ត្រូវបានគេរំលាយចោលហើយលួចយកឆន្ទៈរបស់គាត់ទៅចែកគ្នាដូចជាពហុអញ្ចឹងណាយើងមើលឃើញទិដ្ឋភាពទី1ហ្នឹងគឺជាទិដ្ឋភាពដែលរុញឲ្យមហន្តរាយជាតិមួយដែលអាចនៅរុងរឿងគង់វង្សយូរអង្វែងទៅបានណាគឺ ឆន្ទៈនយោបាយនិងប្រព័ន្ធនយោបាយជាតិនិយមឬចាក់គល់នៅក្នុងជាតិនឹងបានពួកអ្នកនយោបាយនិងប្រជាពលរដ្ឋម្ចាស់ប្រទេសផ្ញើវាសនារបស់ខ្លួនជាមួយនឹងប្រព័ន្ធនយោបាយប៉ុន្តែប្រព័ន្ធនយោបាយនៅក្នុងសង្គមកម្ពុជាយើងវាស្លាប់បាត់ទៅហើយមានតែភាសាប្រុសមួយថាជាប្រព័ន្ធប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកប៉ុន្តែសព្វថ្ងៃមានប្រមាណបកនៅក្នុងរដ្ឋាភិបាលមានតែមកគ្រូសាហ្នឹងមានតែគ្រូសាហ៊ុនសែនហ្នឹងហើយយ
ហើយគោរពទៅតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញសេរីពហុបកប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកយើងសូត្រធ្វើលេលើហ្នឹងធ្វើហ្នឹងធ្វើលេលើទេប៉ុន្មានបកដែលកំពុងធ្វើសក់ហ្នឹងរីឯបកប៉ុន្មានដែលគេប្រកាសឡើងគ្រាន់តែជាបរិណោបរបស់គេទេបកណាដែលមានបំណងចង់អនុវត្តប្រព័ន្ធប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកហើយមានសម្លេងអាចការពារចន្ទៈរាជបាលហ្នឹងគឺគេរំលាយចោលនោះហើយគឺជាដំណើរមហន្តរាយជាតិដំណើរមហន្តរាយជាតិជំហានទី 1 គឺធនធានដែលខ្មែរមានធនធានដែលខ្មែរមានគឺត្រូវការពារនិងដកយកមកប្រើប្រាស់ដើម្បីប្រយោជន៍ខ្មែរប៉ុន្តែឥឡូវពេលដែលគេលុបបឹងពេលលុបទន្លេចាក់ទៅមុខនៅមុខវិញតើផលប្រយោជន៍នឹងបានទៅលឿនណាតើបានមកលឺខ្មែរម្ចាស់ស្រុកទេតើទន្លេ4មុខប្រសពមុខវិញដែលគេលុបឲ្យคลายទៅជាវិឡាคลายទៅជាភូមិមកគ្រឹះคลายទៅជាផ្ទះល្វែង
ຈັ່ງເຮົາຈະຄືຄືບ່ອນໄດ້ບານຍິງຄືບ່ອນໄດ້ຍິງບານກອບຕຸກພຽຕາຍຕະກາລສຳລັບອ້ອຍຄູສານີ້ນາສຳລັບອ້ອຍຄູສາຫຸນແຊນເທມັນແມ່ນສຳລັບອ້ອຍຄແມ່ເທມື້ເຕົ້າຕະລີບຸນມຸກປະສົບມຸກວຽງປິລໄດ້ທີ່ລຸກບັງຕະລີຊັບມາດົມປ້ເຕເສດມາດົມຊູຈັ່ງວ່າ ลุกจังอ๋อนุ่งเจงตบเตียนเวงแต่ดำใบเนี่ยนะคือดำใบกรมหุ่นหรือบ้านเจนหิญยุนแต่ปนน้อให้สร้างยุนเจงพิบังตะลีซับมุติงเตียนเวงนึงรัวแนวฉันยันโยมือเคยเนี่ยนึ่งให้เจี๊ยดดำเนอมหันตรายเจี๊ยดแม่ส่งอายันโยมกระเล็กมืออะไรอ๋อนึ่งไอ้ปอยจับตะอ๋อคนนี้ใบยื่นดังฐานนี่เจี๊ยดดำเนอมหันตรายเจี๊ยดแม่บ่ประธานจังกัดเจี๊ยดแม่โจรมเทระซากึศเรื่องเตรมเต้าหนี้ยื่นเรื่องเตรมเต้าเทวเรื่องเตรมเต้าเปลี่ยนแล้วนี่บ้านเ
chiêng đại thơ ở chiết căn đà rồng cua hai chuẩn lấy tí pí kí bấm phái phal bờ dọi thuận thiên ở khmer miền chuẩn lấy tí bay dương mưa tha chiết khmer cầm phung chiên đà rô rương mà hòn trái để mà hòn trái ni lươn bấm phật cứ mi đã nâm là dụ bài bấm phái tam phèn ca mi đã nâm dụ bài mi đã nâm non viên nâng mi đã nâm non vượt đại non viên nâng mi đã nâm vượt sa sơn à dương khơi tha non là dẹp pin trâm tai mũi khe mi đã nâm sa sơn à mũi cứ akie maha sang kia tiệp vong là non vượt uốn lồm bấm phái akie mồ đọ sa sơn à non vượt chồn đôi mình khoái khoa cà pia nuốt hai chi ở dụ chỉ biết bọc phần khmer yôm khom thơm thơm mông chân khom thơm mông khom rỉa sa thô khmoi bọc kí đâm bay thay cõi kí một a an tha nếu như tức đây bọc kí pro kí miền mông kí miền thô khmoi rỉ e khmer à rỉ dễ thua miền nó không vớt cần tích cho hai miền cần tích cho nó không vớt là bẹ là bọt tít cũng tích cho nó không vớt để miền sạch sang kia nhau tí nu cứ sạch ở kia mà sang kia để yôn nệ lựu bộ tộc đối với này phèn ca này ca cầm tích cốt pi nó không vượt una lóm cứ chia phèn ca bao yun run chia khmer oi khai tới chia mồ rận oi khai tới đó chua mồ rận run chia khmer oi thiệt đòn lung mồ rận nâng sông cầm oi chung ao hết đây bàn kỳ thơ bùa chia phèn ca bao yun hay đại sang sọc này cứ yun để riết chậm đã bị chà na tao nhôm cứ tung ao khnhi tao rừng nâng mình men là tao mai cho bạc can liệp bừa đấy cứ chia phèn ca này ca sầm lấp bụi sa dương tại mà đó hay lâu thay mà sao một ngày lâu cần đá ti con phong ping hết ấy bàn stop yun nó mục vật bắt tung kìa hiền vậy bé chỉ sẽ đại sang cứ sẽ đại sang kia tiệp đây sẽ đại sang kia tiệp đây luôn nghe nó không vật bắt tung nữa cần đào thì không đúng pin á bên chia oi bắt sang tàu vây bắt chết đây để miền là dụ chết pi rồi chăn lắm bầm nang ấy nè ta không bầm nang ấy bầm nang rung chết khmer oi một nát miền là vây chia âm nam nang thàn đi chia tức đây dương miền ở đây dễ thua rung rướng hai miền cần lén cú chia ti sầm an nè rung bọc kia cho ba na nhận nhôm chia dương kia rung tàu một nát hai ta dương miền pol rệt bọc luôn pol rệt bọc rệt vùng viên nâng bước đi ca xung cúng bên là khi chấp đâm rịp hên ca xâm lập bởi quân xe tự kích đôi chìa ôi casino nâu bòi bẹt chê ngập lưu rập rồi liễn bước đường miệng đoàn ngày nè bằng plan bởi quân xe tự kích bọc mê nâng chìa bởi quân xe tự kích miệng ca nghe thơ miệng bạc chấm nôn kì đất án nâng cử vượt cho đâm bay rịp hên ca thamay ní chìa mà giết thọ bằng phót đè kì thờ hai cõi bì kì rịp hên ca xâm lập xe tự kích dương hơi á nì vô rừng tây pui đẹp phết bắp đay pui đẹp phết bắp bốn này miền tập pui hun sen này hun sen khuôn anh nhưng cặp phết bắp bốn này tay vô bắp bốn này đặt tì hay sầm lạm kỳ cho tì cả này bị xét pì lìa cả chẳng pui hun sen miền tên tàu bay dương mưa dây bị thọc nó thọc tăng bị hun sen rồi hốt đau mũi hun sen thơ từ rừng trầm trầu bắn tay mũi hết ấy bàn hun sen lướt vô rút phết mũi sầm lợn rồi bọc mũi hun sen mồ bạc cá đòi xa hun sen trong bầm ve đan cầm ơi chắp ở râm nứng rừng sầm khăn rồi bọc chiết cứ che nà cà vợ che casino mình nước chọc khoang rừng mình nước sập nó casino một chập rầm nưng bên đây sừng cung rừng hun sen dây rừng mùi rừng sậy vô bên đây kì sậy khmer miền ấy giả bản o miền sơn thừa o bờ sân chỉ pui hun sen cầm tàu tàu chập kì cầm vô lui tàu tinh thực chất kì có kia thường chẳng đây rừng để trâu bờ đào muôn kì hun sen mình cua bờ đào sậy vô bên đây kì đây hun sen cua bờ đào pui khôn anh của mọi khối đời lui bộ quân côn nhẹ đất tây nhà nưng bản trầm trâu dân po bản hệ đại ban kỳ lực phía xa nước một không năm lâu ní đòi xa trong vòng về thành là cá rướng bánh há che casino hai thay thay ní kỳ này dễ đâm bay vòng về đan rướng cá bông plain bị chết đấy đèo chía một đọt vấp bờ thừa bọt chết khmer bất kỳ sầm lấp ở nước ban kỳ bông plain ở nước ban á khai tới chía mong khai tới chía phnuk mồi bọt chén yun thay coi kỳ tiêm tiền nưng kỳ ai than nút chết tức đấy kỳ pro miên bị chết chuẩn kỳ ai than nút chết tức đấy bọt kỳ pro miên một đọt vấp bờ thừa kỳ phnuk mồi dương ở hà linh nè chia đầm nè mồ rận chia khmer đây là tham âm piêu níu sông oai nhiệt nhôm chắp đầm cho rùm chấm nấy sba pro lưng bạch chia tiệp tay bẩn rưng pro quân là dụ bài nó không chia dương miên tên là dụ bài thế để ai cho cà pia thực đầy dương cuồng khmer pro tin na để là xét cái kháng đôi miên pro quân là dụ bài on đấy đôi chia là sau làm rịch bờ san chia pro quân là dụ bài làm rịch on á xét cái bom rịch ắt cục cùng phục lục bàn này bẩn tay pro quân là dụ bài bom rịch lò chăng sông nhiệt nhôm pro phật cầm nịch change your mindset bất đố phật cần lướt than dụ bài mình sang khăn
Good comprang turtle, the car, the Louis turtle said, look at your car, you're cough maintain. Yet young come your young, don't you know?